Bueno, aquí tenemos En todos los tienen. a los técnicos estrellas, aquí tratando de liberar unas obstrucciones que tienen ahí en las bujías. Ya se las están limpiando porque tenían tierra. Están utilizando lo que viene siendo el endoscopio. Esa no se puede sacar porque pues, lógicamente tiene esa cosa atorada ahí. Hay que quitarla para ver que ya salga, y ahí ya podemos meter el dado para sacar la llena de bujía. aceite. Mira, ya salió otra, está llena de aceite. Muy bien, a ver, mete la camarita ahí, Pancho. Estamos inspeccionando porque le estamos haciendo un lavado de inyectores. Estamos viendo porque anda fallando la troquita esta. Es una Expedition 2004 con el 4.6. Un poquito menos. Ahí se ve. Muévelo. ¿Está entrado? Sí, dale. Ya, ahí está. ¿Sí? Sí. Ya se manchó ahí de aceite. Es que la dejaste caer más así. Pero no, ahí se Sí, ve. estaba limpia. El aceite Sácale. está en Ya. Hay que limpiarla y hay que meterla hasta adentro de la recámara para ver si está bien ahí ¿El pistón? sí, el pistón, y que si en realidad estuviera fallando en la prueba de el de Power Balance, ya hubiera mandado ahí una falla con el cilindro 3. ¿Es el 3? ¿El 4? Es el 3. Con el cilindro 3, pero no estaba constantemente fallando. Pero para descartar vamos a meter la camarita para ver qué está pasando ahí. A este ya se le limpiaron los sensores de oxígeno. No estaban recibiendo información o leyendo la información. Ahí en las gráficas con el escáner no estaban oscilando las señales de los sensores de oxígeno, el del banco 1 y el del banco 2. Ya una vez hecha la limpieza ya se comportaron mejor. Ya esperemos si no los vuelva a marcar en el escáner, en los códigos. Está toda sucia la cámara. Vuelve a sacar y límpiala un poquito. Estamos teniendo problemas porque se ensucia, y aquí el técnico tiene una manía por limpiarse en su playera y en su brazo, y de tantas toallitas que tenemos allá, como 10 paquetes allá dentro de toallitas azules, ahí están bien, no las utiliza. Prefiere que vean que sí está trabajando. Es que... Ahora sí, aquí está. ¿Ves que básate con este? Ahí muévele, si es más para abajo es para arriba, ahí está. Más para abajo, eso, vele tendeando. Ahí despacito, apunta para el otro lado. No. Mira, pero el pistón se ve como que no se mira aceite, entonces es de la tapa de punterías. Ya sácalo. ¿Seguro? Sí, ahí se ve limpio el pistón, mira. Ahí en la orillita se ve como si estuviera cromadito. Por lo tanto, no el problema no es interno, es que se está chorreando el aceite hacia la bujía nada más. Por lo tanto, todas estas cosas que le estamos quitando o detectando, el aceite, el agua, las piedritas, la tierra, esa cosa que tiene ahí en el primer, bueno, en la bujía 5 y 6. En la bujía 5 también es responsable de que estén teniendo tantos saltos de chispa, tantos misfire. Bueno, ya salieron 4. Ya los vamos a meter al laboratorio. Ahorita sacamos los otros 4. Está bien incómodo para quitarlos. Batallamos bastante, mira. Todos los arañazos que tienen ahí. Bueno, ahora faltan los otros, pero estos de una vez ya se van a meter para que se empiecen a probar. Ok, ahí están los primeros 4. Pues la pulverización, este está muy directo, estos se están pulverizando bien. Bueno, este y este se ven como que si estuvieran muy, como algo tapados, o miren la forma en que está hecha la pulverización. Y este sí está muy directo, o sea que el sprayazo no lo está aventando como una atomización, sino más como directamente. El que está bien es este. Estos dos como que sí están tapados, y este como que está muy abierto. Ahorita pues vamos a hacer esa prueba, a ver a cuántos mililitros quedan.
y después lo vamos a revisar con nosotros a ver cómo están funcionando. Están aventando la misma cantidad de líquido, ahí está, así que estos están trabajando muy bien. Nada más con la limpieza ya vamos a mejorar la pulverización y vamos a hacer las demás pruebas ya para descartar fugas y que no se traben o que dejen de funcionar en alta velocidad. Vamos a terminar con estos y ya salieron los otros 4. Estos todavía no entraron a la tina ultrasónica, ahorita los vamos a meter, ahorita los vamos a calar esos también, a ver qué tal. Ok, así quedaron después de la limpieza. Ya quitamos el aceite y ya le vamos a echar el otro. Ya le pusimos su filtro de aceite. Ahí se mira ese blanco, lo único blanco que se mira ahí es el... Y ya le vamos a echar su... Allá adentro hay otro aceite, 1 litro, porque estos llevan más aceite. Uno de empaque dorado también. No voy a estirar nada. Ok. Y ahora echarle el otro. Ya con ese ya se llena. Sí, agujéralo con el dedo. Eso. Y ahí está. Hay que quitarle en el embudo. El embudo pónganlo adentro de esa botellita, no se vaya chorreando. Y ya pónganle su tapa. Y ahí terminamos.